khawvel hran kan na. Khawvel pahni a cheng. Kei ka khawvela ka thlir dan chun chu, ka rinum naw a chu. Ei sin thaw sum lam ro sen. I sin thaw kha a success-na ding mi ang mi hnung i nawt nawna ding chun chu, i sin thaw kha a tam am a tlawm am sum pai tel, paisa sin la, i ding lawi a, i mamaw i tul hai zuk inchawk theina ha kei chun development ka ti dai. Kha ding kha sum um naw chun, ieng le kha tim lam, sum i nei naw a, i mamaw inchawk thei naw chun. Umzie bo naw den chu kha le khan, mi hnam chu sum an hau a, sum an hau dan chu ka hril kher naw ding. Hmar khawm sum ei hau ve tho. Development hi ti tak tak hi, fimthu development ka, kei chun, development is cement work a ni ka ti dai naw. Building infrastructure an thaw a, iemani hai lampui an siem a maw, cement dam, cement ti maw le ti. Development, ram changkang ei ti hai, cement work a ni, building pui tak tak khang deu a. Kha kha building pui tak tak amani, iemani mi hnung ei nawt nawna ding a chu. Sum bawk ei lut naw, sum dung ei tiu ka ti ni lovin, indik takin sum. Ei indikna thil ei va thaw khan, i sum tangka lam suk ro sen tina. Oh, lam suk, lam suk.